Morgo lobi brada nanga sisa. A dei wortu fu tide freida 22 september 2023. Yere, yu o kari wan folku di yu no sabi. Wan folku di no sabi yu o lon kon na yu. Den o du dati fu Masra ede, a Gado fu yu, a Santa Wan fu Israel, fu a grani di a gi yu. Yere, yu o kari wan folku di yu no sabi. Wan folku di no sabi yu o lon kon na yu. Den o du dati fu Masra ede, a Gado fu yu, a Santa Wan fu Israel, fu a grani di a gi yu. Yesaya 55 vers 5. A leri wortu. Dati meki mi e fadon tapu mi kindi gi a P'pa. Leki p'pa, a gi ala den famiri di de na hemel nanga den di de na grontapu den nen. Ete wan tron. Dati meki mi e fadon tapu mi kindi gi a P'pa. Leki p'pa, a gi ala den famiri di de na hemel nanga den di de na grontapu den nen. Efesie 3 vers 14 go miti 15. A singi. Wi mu de yu tempel, ke wi switi Masra, teki ati fu wi abra. Kon wi lobi Yesus, libi na wi ati, meki wi mu firi dati. Meki dan wi mu tan libi na yu ini, arki yu èn dini. Wi mu de yu tempel, ke wi switi Masra, teki ati fu wi abra. Kon wi lobi Yesus, libi na wi ati, meki wi mu firi dati. Meki dan wi mu tan libi na yu ini, arki yu èn dini. Wan blesi dei, mi lobi brada nanga sisa. Blesi.